Tuni August 24 ni pen Mi Siangtho Bartholomew pawi ni hi in, i sim Lai Siangtho in ahih leh Johan a lian 1 a neu 45 pan 51 sung ahi hi. Hih sungah bang mu thei hiam cih leh Philip in ah Nathanael mu in ah, prophet-te ahi zongin Moses thukham sung, law sungah a kigelh a gen mipa ka mu hi. Ama min ah Jesus, Jesu hi in ah, Joseph tapa, Nazareth khuami ahi hi, ci. Nathanael in ah, Nazareth panin ah bang hoih na om ngei hiam? Bang na hoih a piang ngei hiam? Bang na lamdang om ngei hiam? Bangpi muhuai gentak ding om ngei hiam, ci-in ah thusim lo in ah om pian hi. Ahi zong Philip in ah hehsan lo in, bangmah a dangdang gen nawn lo in, a ning a tawng in ah Topa Jesu tawh kimuhnate gen nawn lo in, hong pai inla amah tawh kimu in, ci lel hi. Come and see. Hong pai inla amah tawh kimu in, ci. Topa Jesu tawh kimu dingin ah Philip in ah Nathanael hong paipih ciangin, Topa Jesu in ah Nathanael a muh phetin, Israel mipa khat hong pai hi. Hih pa in ah thuman, thutak, zuau nuntakna tawh kipelh, zuautat lo thuman in ah om hi, cih pen hangsan takin ah Nathanael tungah hong gen hi. Topa Jesu in ah Nathanael pen a lungsim hoih lam, a lungsim dik lam, a siangtho lam, mawhna khialhnate tawh a kipelh lam, siatnate ama sungah om loh lam a phatna ahi hi. Tua ahih manin ah hih Nathanael in ah Topa Jesu kiang bang ci hiam cih leh, Topa aw, bang dan hong thei na hiam? Nang in ah Honpa, Gumpa, Pasian Tapa taktak na hi hi, ci-in ah hong genkhia mawk hi. Nathanael in ah Topa Jesu a muh phetin, Topa Jesu tawh a kimuh phetin ah Honpa Gumpa ahih lam hong pulak hi. Topa Jesu in ah Philip in hong sap ma singkung nuai-ah na tut lai pekin ah kong muh kholhsa hi, ci-in ah hong gen ciangin hih bangin ah a ci ahi hi. Nang in ah Honpa Gumpa, Pasian Tapa taktak na hi hi. Hih bangin ah a cih theih nadingin upna man, upna, lametna a nei mahmah khat ahih kei leh piang thei lo hi. Nathanael pen Pasian thu um sim giugiau dan hi. Bek tham loin Honpa Gumpa hong pai ding a lamen en khat hi tuak hi. Tua ahih manin ah hih ama i thu gen lohsa in a theih kholh lam a theih ciang hih zah kanin Honpa Gumpa om lo ding hi, ci-in ah um hi ding hi. Tua ahih manin ah nang in ah Pasian Tapa, Honpa Gumpa, you are the Christ, Messiah. Nang in ah Khristu, Honpa Gumpa na hi hi, ci. Topa Jesu in bang ci? Hih sing nuai-a tu kong muh hi, ci-in ah kong gen manin ah hong um na hiam? Topa Jesu dotkikna hi. Hih sangin na lamdang zaw, na lian zaw na mu lai ding hi. Mihing Tapa vantung tokhom ah tu-in vantung mite a kumsuk a kumto, a kilehsuk a kilehto na mu ding hi. Hih zah tua na muh sangin na lian zaw, na picing zaw, a lamdang zaw na mu lai ding hi, ci-in ah pulak hi. Tua ahih manin tuni hih Nathanael a kici Bartholomew pen Topa Jesu muhna mahmah zong mi hoih, mi dik, mi man hi a, ahi zong Topa Jesu thu a zak ciangin um pah lo hi. Nazareth khua pan a hih bangin a Honpa Gumpa hong pai ding cih lamen lo hi. Nazareth khua, Topa Jesu hun lai mahmah in zong mipi muh lohna khua khat hi. A diakin ah hih minam tuamtuamte kigawmna, Jew-te hi Israel mite lian bek omna hi loin minam tuamtuam sumzong paizongte kituahkhopna, gamvai zongin sumzong vai zongin ah minam kim omna ahih manin ah tua panin ah Honpa Gumpa hong paikhiat ding pen Nathanael in ah um ngam lo hi. Ahi zongin ah Topa Jesu tawh kimuh ciangin hih pa in ah Honpa Gumpa hi ci-in ah hangsan takin ah hong pulak ahi hi. Tua hi in Topa Jesu nung hong zui pah hi. Nungzuipi 12 lakah hih Nathanael ahih kei leh Bartholomew pen a pa hi hi. Topa Jesu adingin ah a nuntakna piakhia in ah Turkey gam ah si in, tu-in ah Rome ah ama i remains a kici a luang a kivui khit ciangah a cian lai a guh them tuate San Basilica of Bartholomew hih Rome khua ah a kikoih ahi. Biakinn sungah altar nuai-ah ama i a ciante, a luangah a cian laite, a themte a kikoih ahi hi. Tua hi in mi siangthote lakah Rome ah mi siangtho tam mahmah in ah tua lakah zong nungzuipite lakah a kihel kha, nungzuipite Rome ah a kipuakte lakah a pa khat ahi. Biakinn khat ama dingin ah kilam ngiat in ama min vawh Bartholomew biakinn ci-in ah a kivawh ngiat ahi hi. Tua hi in tuni-in ah hih Bartholomew pen Topa Jesu tawh a kimuh theih nadingin Philip in a puak mah bangin eite nuntakna zong Topa Jesu tawh a kimu thei dingin i lawm i gualte, i behphungte, innkuanpihte Topa tawh i kimuhsak ding pen nakpi takin thupi hi. I Lai Siangtho in ah Topa tawh kimuh teh Topa sungah nuamna, Topa sungah lamet kicinna, Topa sungah lungmuannate Bartholomew in a muh mah bangin eite zong Topa tawh i kimuh ciangin lungmuannate, khamuannate i muh theih dingin ah tuni-in ah Philip bang mite i hih ding kisam hi. Ei bekin Topa mu hi lo, mite zong Topa tawh i kimuhsak ding pen nakpi takin thupi. Tua dingin ah Topa in ah eite mimal khat ciat khat ciat hong deih hi.